Ni thaizing kan zate ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal caang khun rel ta lai. Tukum 2025 kan tlangtar a simi Salm 143nak caang hra khun rel lai. Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. A pahnihnak ah Matthai Thawngṭha dal nga caang ruk. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pepiak seh. Tuzing kan i ruah hnga dingmi cu tukum kan tlangtar a simi Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko ti hi tlangtar ah kun i thim vemi a si. I ni thaizing hi ruah lo piin thawngṭha chim ding in hi nan hmaika ka dir khawh ca hin ka lawm tuk ti zong vun chim tak ka duh. I i timhtuah caan balte hi nizan tini hrawng te lawng khan si tikah i tlawmpal te nan lungkhan lo a si zong le ruahthiam rak ruat thiam te u te zong hun in nawl tak hna ka duh. I hihi Pathian nih ka caah thluachuah a kan pek a ka peknak caan ṭha a si tiah khan ka ruah i ka lawm tuk hringhran ko. I kan Bible ca chungah kan kal hna lai i kan Bible ca kan relmi tete hi Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko timi kan tlangtar a bawmtu ding caah kan hun i thimmi pawl an si i Salm fung 143 caang hranak ah kan rel cang bantuk khan nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na vel ngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai ka hruai tuah tiah David nih hin hla in a sakmi a si. David nih i a hla a si i hi David nih hla i a phan tikah hin David thinlung chungah zeidah a um hnga ti kha ruah lo awk ṭhalo a si. I cun David thinlung chung a um hnga dingmi cu anih ca i a Pathian cu hi kan biakmi kan Pathian hi a si i cun ka Pathian nih cun a duhnak tein a ka hruai awk a si. Cun na duhnak kha ka chim law cu na ka chimhmi ning cun ka nun khawhnak hnga ding caah ka tuah khawhnak hnga ding caah keimah lei zong in thazaang ka chuah ve lai ti kha si tikah cuahcun a duhnak Pathian duhnak tuah ding ah khan anih kha ready a sinak kha hika hin kan hmuh khawh. Na duhnak tuah ding caah ready ka si Bawipa. Cuahcun na duhnak tuah ding caah hin ka ready caah na duhnak kha ka chim law ka cawnpiak tuah ti kha hika hin kan hmuhmi si. I hika hin minung kan nunnak ah zei hi dah kannih kan caah kan Pathian a si ve? Kan Pathian a simi nih a kan cawnpiak ningin a kan ṭhithruai ningin kan nunnak hi kan rak hmang ve ṭheo tawn i cucun nihin ni ah kan Pathian i kan i sermi hi hi kan biakmi Pathian a si lo i zeidang thil pawl hna a si ahcun phundang kan chim si ahcun suingun chawva hna a si ahcun kan Pathian ah suingun chawva vawlei thil hna kha kan i ser a si si ahcun cu nih a kan hruai ning cun nunnak khi a va hmang ding kan si caah nihin ni ah hin ka Pathian ah kei zeidah kaa ser ti khi i check ve lengmang khi a hau. Cun a pahnihnak ah na vel ngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah a ti tikah na vel ngeihnak thawngin vel ngeihnak thawng timi vel timi hi mizei ca dah hman si kan ti si ahcun khi mi a tlamtling lomi hna pawl cungah khin dawtnak le vel va ngeih khi a si. Cacun David siangpahrang pa zong nih hin a thinlung chungah um lai tiah ka ruahmi cu kei hi tlamtlinnak ka ngei lo, na duhnak hi ka zulh lai tiah ka ti ko bu zong ah hin ka zul kho dih hlei lai lo. Ka tlamtlin lonak, ka zulh khawh lonak i um ṭhiamṭhiam ko lai. Kha tik caan ah khan Bawipa, nangmah ngaihthiam ka hau ṭhan ko. Nangmah vel ka herh ṭhan ko ti kha David siangpahrang pa thinlung chung hin rak um dawh a si i cacun na vel ngaihnak thawng in tiah a ti i. I cacun kan nunnak ah a herh ngaingaimi cu himnak va hmuh kha a si. Taksa himnak hmuh zong a si, thlarau himnak va hmuh zong kha a si tikah cu himnak a hmuh khawh nakhnga ding caah cun Bawipa duhmi zong kha keimah lei khel in tuah khawh ding kaa tim tuah ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka tlamtlin lo tikah khan Bawipa nangmah na vel ngeihnak thawng tein na ka ngaihthiam ve lai i cuti te cun na himnak chung te ah na ka chiah lai tiah a tinak kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Hi cun David siangpahrang pa a nunnak ah Pathian cu a Pathian a sinak le Pathian a duhmi a nunnak ah i nunpi dingin aa ready nak le cun kha aa ready ko bu zong ah khan anih a nunnak ah tlamtlin lonak a va um te dingmi kong ah Pathian nih ngaihthiam i a vel kha na vel kha Bawipa ka herh ko a tinak le cu a vel thawng te cun himnak a va hmuh te hnga ding kong kha hi Bible cang ah hin kan hmuhmi a si tikah hin a ṭha taktakmi Bible cang a si ti kha ka in kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah Matthai thawng ṭha dal nga caang ruk hi zeitin a si kan ti si ahcun hi kan Bible cauk pi kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih a kan lehpiakmi ah hin Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai tiah a ti i Pathian duhnak tuah kha tiah a ti i anih i a kan lehpiakmi hi version dang deuh a si tikah i phundang tein a ṭhatnak kha a rak um ve. Cun NIV Bible te pawl nih an chim ve ning ahcun Mirang hun rel ko lai. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled tiah khan a ti. I Laiholh kan leh a si si ahcun dinfelnak kha tihal le rawlṭam bantukin a ṭam halmi cu mi thluachuak an si a ti. I hawinu ah an khim te lai. I they will be filled timi hi Sreih siangbawipa nih a rak kan lehpiak ning ahcun an khim te lai tiah a leh. I kan pa Reverend Sang Awi nih a leh ning tu ahcun an lungtum an khen lai tiah a ti ve. I lungtum khen ding. Cun an khim te lai khim ti tikah hin taksa lei khim zong a um i cun thlarau lei khim zong kha a um ve. I cun hi Bible cang Matthai thawngṭha dal nga cang ruk hi version dang ah khan cun phun dang te a va si i mi thluachuak pawl nun cu dinfelnak kha an duh tuk. Tihal le rawlṭam bakin an hal i an ṭam ti kha kan hmuhmi a si i i tu zingka caan ah hin hi kan pa Reverend Sang Awi nih a lehmi lei khel deuh tu hin hun chim ka duh i NIV le cun Sreih siangbawipa nih an lehmi version dang deuh tu in hun chim ka duh i cucu zei si kan ti si ahcun dinnak kha tihal rawlṭam bantuk in a ṭam halmi cu mi thluachuak an si timi kha makhalei khel tu kha tam deuh in hun chim hun lak ka duhmi si. I hi Bible cacang pahnih hi kan zohchunh tikah Salm chungah cun Pathian i a duhnak cawnpiak a kan cawnpiak ding kong kha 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 kan hmuh i asinain Matthai thawngṭha dal nga caang ruk nak tu hin cun Pathian duhnak cu zei bantuk khi dah a si? Pathian cu zei bantuk khi dah a va si ti a langhternak kha hika hin kan rak hmuh ve. Cacun Pathian duhnak kan cawnpiak kan cawnpiak tiah kan ti tikah Pathian nih ka duhnak cu dinfelnak fawh a si ti kha Matthai thawngṭha dal nga cang ruknak ah hun kan chimh ṭhanmi kha kan hmuh. Hika hin kan Bible ca chung le dictionary te pawl ka zoh tikah hin dinnak timi le dinfelnak timi hi tlawmpal te a vun i dang deuh bantuk khin a um i ima kha kei nih cun dinnak timi le dinfelnak timi hi ka thleidan i Mirang nih righteousness an timi hi Kawl nih cun phiawngmat chin ti kha si. Righteousness ti cu Kawl nih phiawngmat chin an ti i asinain kan Bible ca chung zong ah dictionary kan Lai dictionary pawl zong hin dinnak ti rumro kha si. Cun justice timi hi Kawl holh cun ṭayam hi a ṭah hmuh ti khi si ve i justice timi ṭayam hi a ṭah hmuh ti a si i cu zong cu dinnak ti khin kan Bible ca chung zong an ṭial i cun Lai dictionary chung zong ah dinnak ti lawng te khan righteousness he justice he khan dinnak dinnak ti lawng te khin aa ṭial. Asinain thleidang deuh tuah si ti khin ka ruat i justice tu hi dinnak phiongmat ṭiam hi a ṭah hmuh timi hi dinnak ti tu hin ti u law. Cun righteousness ti tu hi dinfelnak ti tu hin ti u law a tlamtling deuh hnga maw ti khin ka ruat i cun kan Bible ca chung zong ah hin atu i dinnak tiah timi kha righteousness tiah mirang cun ti caah khan dinfelnak deuh tu hin ka hun chim lai. I dinfelnak kan timi hi a rak biapi tukmi a si. Dingfel te i nun lo ahhin cun vawlei cung zong ah hin zeirel lomi ah kan i chuah ko lai. Mi nih cohlan lomi ah kan i chuah ko lai. Dingfel te i um lo ahcun Pathian zong nih zeirel lomi le cohlan lomi ah kan i chuah ko lai. Cacun minung cu a dingfel lomi kan rak si ruangah Pathian he kan rak i ṭhen. Eden dum chungah kan i ṭhen. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah khati i ṭhen beh ding kha a kan sian lo caah Fapa Jesuh Khrih Fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha a kan pek i cacun dinfel lonak man cu dantatnak a si, thihnak a si. Cu dantatnak thihnak cu nangmah le keimah nih kan co kan tuar hnga dingmi kha Jesuh Khrih tu nih khan a kan tuarpiak i Calvary vailam cungah a kan thihpiak kanmah can ai a kan thihpiakmi kha a si. Cacun Jesuh Khrih nih kanmah can ai a kan thihpiakmi kha Pathian mit ahcun nangmah le keimah kan thih ah a si cang. Pathian thinlung chungah cun nangmah le keimah kan dinfel lo ruang i Jesuh Khrih a thihmi kha nangmah le keimah kan thih can ai ah a thinlung chungah a cohlan cang caah nihin ni ahcun nang le kei hi Pathian nih a kan hmuhnak ah misual pa, a dingfel lomi pa, minu tiah a kan hmu ti lo i miding nu, miding pa, mifel pa, miding fel pa, miding fel nu tiah a kan hmuh cang. Cucu a sunglawi tukmi Pathian dawtnak a si caah nihin ni ah nang le kei kan dihlak hi Pathian nih miding ah cohlan kan si cang. Cucu Jesuh Khrih Calvary vailam i a thi i a thihnak thawngin a si ti kha hun chim nolh ṭhan ka duh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan thihpiak cangmi cu kannih lei khel in a herh vemi cu a kan thihpiak cang tiah ti i um sawsawh ko kha a si lo. Kannih zong nih rak zumh ve i cohlan ve ding kha kan ṭuanvo ah Pathian nih ṭuanvo a kan pek vemi a si. Cacun nihin ni ah kan zumh ruangah Pathian thinlung chungah mi tlamtling, miding fel kan si cang kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I cucu Pathian nih a kan cohlannak kong kha vun si ta seh law, i nitin kan nunnak zong ah hin Pathian nih dingfel tein nung ṭhan rih hna seh ti zong hi a kan duhpiakmi a si. Mi tampi nih minung tham cu misual phun kan si tiah kan ti lengmang. Sihmanhsehlaw kan Baibal cahlun chung kan zoh tikah misual phun cu maw kan si tak ko. A ngaite kan ti si ahcun kan kokek sining te taktak ahcun Pathian nih a rak kan ser lio ah hin a ṭha in a rak kan sermi kan si. Cacun Pathian nih a ṭha a rak kan ti i a rak kan ser lio ah hin Pathian zong kha kan cungah a lung rak tling tuk. Sihmanhsehlaw cu a ṭha komi kan kokek sinak ah a ṭha komi cu hawinu ahcun Satan nih rian a vun ṭuan ciammam i Evi le Adam cu Eden dum chungah a va tukforh hna i Pathian nih tuah hlah u ti hlah u a timi thingthei an vei ruangah annih cu misual ah an va i chuah. Hawi hnu ahcun amah Pathian he tiang khan an i ṭhen ti kha kan hmuh. Hi cun minung hi sual in sermi kan rak si lo i a dingfel cian a ṭha tiah Pathian nih rak timi in sermi kan si ko bu ah Satan khuachia rianṭuannak ruangah sual kha kan chung i a rak luhtu kha a si. Cacun kan Bible ca chungin cathar chung zongah Jesuh Khrih nih a kan khamh ṭhannak a ruang cu dingfel tein an nun ṭhannak hnga ding caah Pathian nih a rak ser hna kel ning tein nun ṭhannak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a kan khamh ṭhanmi zong hi a si ee tiah kan hmuh i cacun nihin ni ah hin kan nih kan kokek sinak taktak kan original taktak cu misual hi kan rak si lo, miding tu hi kan rak si. Sihmanhsehlaw Satan rianṭuannak tu ah hin, Satan rianṭuannak ruang tu ah hin kan nunnak ah hin sual tuah duhnak tu hi a rak chuak lengmang bia tu kha a rak si. Kha vialte kha Jesuh nih a tei dih cang i nihin ni ah cun Pathian thinlung chung zongah miding kan si cang i cu bantukin hi kan nunnak chung zong hin dingfel tein amah Pathian duhnak tuah dingah i ready peng tein nun ding kha a kan duhmi a si kha kan Bible caah kan hmuh khawhmi a si. I hi vawlei cung i kan nun tik tu ah hin Pathian nih hin duhthimnak phunphun tu a kan pek i duhthim awk tam tuk ummi ram chungah hin nihin ni ah hin khua kan sa. I cu kan duhthimnak cu a ṭhami zong kha kan va i thim khawh ṭheo tawn i cu bantuk a chiami zong, thil ṭhalo zong kan va i thim khawh ṭheo tawn i a caancaan cu kan va i thimmi khi hlennak te hna zong kha rak si. A ṭha rua ti kan i thimmi te hna zong khi a chiami tu kha rak si. Hi cu a ṭha rua lo kan rak timi te hna tu khi a rak ṭhami lehlam tu zong khi a rak si caan voi tampi khi a rak um. I cacun hi vawlei cung kan nunnak ah hin duhthimnak a tam tuk tikah, duhthim awk a tam tuk tikah hin lungfim tein nunnak kar kan hlan hi cu a rak biapi tuk. Cuti a ṭhami kan i thim khawh nakhnga ding caah, dingfel tein kan nun khawh nakhnga ding caah cun kanmah te hin cun kan rak si kho lo. Minung hi kanmah i kan i hmuhnak ahcun a ṭhawng ngaimi, thil a ti kho ngaimi, a thei hngal ngaimi khin kan i ruat ko. Asinain kan hmuhning hi a rak bi ngai i khua saupi khi kan va hmu kho lo, kan va cuan kho lo. Cun kan Bible ca chung ahhin kannih cu tuu bantukin tahchunh kan si. Tuu cu an hmaika in pe hra leng khi an hmu kho lo, lamhlatpi an hmu kho lo. Kha bantuk khan kannih minung zumtu pawl zong hi lamhlatpi a hmu kho lomi tuu bantuk pe hra tiang hrawng lawng a hmu khomi kan si caah hin kanmah te le kanmah te hi aa bochan tlak ding khi kan rak si lo. Kanmah te le kanmah te hin kanmah tein ka kal kho ko tiah aa ti ding rua hi kan rak si lo. Cu lakah atu vawleicung pumpi ah hin a hung lar chin lengmang cangmi cu biaknak ngei lo hi si. Biaknak ngei lo hi ram ṭhangcho democracy ram ah hin a karh tuk cang. Biaknak ngei lo hi an uar chin lengmang cang i biaknak ngei lo i ummi pawl hi an tam ngai cang. I mino deuh pawl ka fale pawl zong an ka chim i kanmah Laimi chung zong ah hin kei cu biaknak ka ngei lo, Khrihfa ka si lo tiah a timi mino pawl hi an um len cang lai tiah an ka ti. I kan fale mino pawl hi an ka chim i ka pa anih zong khi a si ve, anih zong khi a si ve, anih zong khi a si ve tiah kan fale tete pawl an ka sawhpiakmi hna zong an um. An nu le an pale pawl hi le nubu hruaitu le chat chairman hna a rak ṭuanmi kha an si ko natein an fale kha khati a rak ummi tete zong kha an um tikah ka khuaruahhar ngai. Ram ṭha, democracy ram ṭha te aa hruai cangmi hna ram ahcun biaknak an va ngeih lo zong ah an nun lam hruaitu ding caah khan Bible herh lo zong ah cun biaknak dangdang pawl cawnpiaknak kha a herh lem lo zong ah an cozah phung kha an nun lam hruaitu ah i serh khawh khi si. Asinain kannih kan Kawlram chinchap hi cu kan ram hi ti buaibai le phung te hna nih uk lomi ram te hna chinchap i biaknak vun ngeih lo ahcun an nun lam hruaitu hin zei hi dah an i serh ti lai? Bible ca le si ti lai lo, biaknak dangdang le si ti lai lo, cozah phung zulh awk phung pawl kha le atu in zulh awk ṭha ṭhi um hoi lo tikah an nun lam hruaitu zeidah an i serh hnga ti khin ka ruat i ka lungre hi thei ngai ngai. I culak ah kan fale te hna pawl Pathian an duh i khuaia tete hna an kai i cha school hna an vun kaimi te hna hi hihi mi thluachuak mi hna nun kan timi a si caah nu le pa hna zong hi ruang ah hin Pathian kan thangṭhat ding a si i Pathian cungah hin kan rak i lawmh tuk ning hi a si ti zong kha vun tenh tak vun chim tak ka duhmi si. I Pathian a sining hi phun tampi a um. I cun kan Bible kan tlangtar ah hin Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko kan ti tikah Bawipa a duhnak cu zeidah a si ti kan hngalh khawhnak hnga ding caah hin Bawipa hi zei bantuk dah a si ti kha kan fian a hau. Minung cu kan sining hoih in kan duhnak tete kha a um ve. Cu bantukin Pathian zong hi kan Pathian zong hi a sining hoih in a duhnak te kha a um ve i a sining hoih in cawnpiak a kan duh vemi kha a um bantukin Pathian hi zei bantuk dah a si ti kha kan hngalh a hau. Kan Bible ca chung hin Pathian a sining, Pathian a sinak kha tampi kan hmuh i Pathian cu thlarau a si ee. A biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si ti te hna zong kan hmuh. Thlarau a si, cun biatak zong a si, cun Pathian cu lam zong kha a si, cun dawtnak zong kha a rak si rih hoi. Cun holiness timi thianhlimnak zong a thianghlimmi Pathian zong a rak si. Cun atu i kan i ceih hnga dingmi dinfelnak a dingfelmi Pathian zong a rak si. Cun zeipaoh a ti khotu omnipotence Pathian zong a si i cun zeizong te a thei khotu zeizong te a hngal khotu omniscience Pathian zong a si. Cun khuazeika hmun paoh ah a ummi omnipresence Pathian zong kha a rak si. Cu bantukin aa thleng bal lomi Pathian zong a si i cun a kan sertu Pathian zong a si. Cun zungzal in a nungmi Pathian zong a si i eternal living God Psalm 92:8 chung zong khan si. Cun justice timi dinnak Pathian zong kha a rak si ti kha tampi Pathian sinak hi kan hmuh khawh. I cuacun tukum chungah hin kha Pathian sinak vialte hna zong kha a si khawh chung kan hlai lai, kan chim lai. I dinnak Pathian a si caah, dinfelnak Pathian a si caah, dawtnak Pathian a si caah, khuazeika hmun paoh i ummi Pathian a si caah, Pathian nih a kan duhsak piakmi mi hi si. Hi pawl hi kan i nunpi khawh nakhnga ding caah kan thinlung innka hong hna usih law i ready hna usih ti te hna zong kha i cawnpiak ding tukum ah hin kan herh hringhran ko ti kha vun chim ta ka duh i hi ka hin sorry Mathai thawngtha dal nga caang ruknak ah kan hmuhmi cu dinfelnak kha a si. Dinfelnak kha rawlṭam ti hal bantukin a ṭam hal i kan duhnak tlin ding timi kha a biapi bik cu a si. Dinfelnak kan timi cu Pathian a sinak pakhat kha a si. Hi minung kan pum chungah hin kut a um, ke a um, mit a um, kan sam kan hnakhaw te hna a um i i kan kut hi kan pum chung i pakhat a rak si ve bantuk khin dinfelnak kan timi zong hi Pathian sinak hi pakhat khi a rak si ve. Dawtnak zong khi a dang pakhat a rak si ve. Kha bantuk khan dinfelnak kan timi hi Pathian sinak i pakhat a rak si ve. Cacun cucu dinfelnak kan timi cu Pathian he a sining a vai khat vemi kha a si. I cacun tihal le rawlṭam cun zei bantuk khi dah a si? Tihal le rawlṭam bakin dinfelnak hi kan duh ding a si ti a si tikah tihal le rawlṭam timi hi minung kan nunnak i nifatin kan nunnak i kan tonmi in tahchunhnak a hun kan chimh tikah tihal le rawlṭam timi hi zeidah a si tiah hrilhfiah kan hun zoh ta si a si ahcun tihal le rawlṭam cu a fah tuk caah hin kan ti a hal kan rawl a ṭam si ahcun a fah tuk caah ti kan hmuh khawh tuannak hnga ding caah rawl kan hmuh tuan khawhnak hnga ding caah he chet khan kan i zuam i rawl ei zokzok le ti din zokzok kha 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 kan i zuam ṭheo tawnmi a si. Cun a pahnihnak ahcun nifatin te hi kan ti a hal peng, kan rawl a ṭam peng ko. Cucu nifatin te kan nunnak ah kan ton pengmi kha a si. Cun a pathumnak ahcun minung kan pumsa nunnak hi ti le rawl ah a va i hngat. Ti le rawl ah kan nunnak a va i hngatmi si. Pumsa kan nunnak hi mu. Ti le rawl ei lo i kan um si ahcun kan thi ko lai. Ti kan din lo cun kan thi ko lai. Hi cun hi tihal rawlṭam timi nih hin zeidah a langhter kan ti si ahcun Pathian a sinak a dinfelnak cun amah Pathian hrimhrim kha tihal le rawlṭam i ti kan hei duh tuk rawl kan hei duh tuk bantuk khin a dinfelnak khi kan nunnak nih a duh tuk ding kong khi khi tahchunhnak a rak si. Cu bantukin a pahnihnak ah nitin kan nunnak ah hin dinfelnak loin nun khawh a rak si lo ti kha kan hmuh khawh rih. Pathian sinak pakhat a simi dinfelnak loin kan thlarau hi nunnak rak hmuh khawh a si lo. Cun a pathumnak cu kan thlarau nunnak cu Pathian ah aa hngat i kan thlarau nunnak cu hi dinfelnak timi zong ah hin a va i hngatmi khi a si. A va i bochanmi khi a si. Cacun dinfelnak timi hi nitin kan thlarau ti le rawl a rak si ve ti kha a tlangpi in kan hmuh khawhmi si. Cun dinfelnak kan timi hi zeidah a rak si? Dinfelnak kan timi cu Pathian duhnak kha kan si khawh tawk tein zulh i zuam i i tlaih i cun Pathian he um ṭhutṭi, Pathian he dirṭi kha nun kha dinfel nun tiah kan timi cu a si ti kha hun chim nolh ṭhan ka duh. Isa cun dinfelnak kan timi cu nin ni ah hin nang le kei cu miding fel kan si cang. Tuan deuh ka chim cang bantukin Jesuh Khrih a thi a thihnak thawngin Pathian thinlung chungah miding fel ah nang le kei cu cohlan kan si cang. Cucu kan thlarau caah a si i a pahnihnak ah nitin kan nunnak zong ah hin kan nunnak hi thianhlim nunnak le cun amah Pathian nawlngaih nunnak le cun dinnak kha kan i nunpi ding hi zong hi dinfel nunnak ah pumpak kan nunnak ah hin a rak i tel vemi a si. Cun kan zatlang kan zatlang nunnak zong ah hin kan hawile hna sinah dingfel tein nun le cun zawn ruah le dawt a herhmi hna pawl zawn va ruah le va dawt khi khikhi miding felmi hna nuncan ziaza a si ve ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cu dinfelnak cu cu dinfelnak cu kan i nunpi tikah kannih nih zeidah kan rak co ṭhan, zeidah kan rak hmuh ṭhan kan ti si ahcun kha bantuk dinfelnak kha kan i tlaihchan kan tlaihchan i kan duh i kan i nunpi a si si ahcun kan nunnak ah Pathian nih umpimi zumtu kan si. Pathian nih a kan umpi, Pathian nih a ka umpi ko ti zong kha kan i fiang i keimah lawng ka si ti lo, Pathian he kan umṭi ko ti kha kan nunnak ah cucu kan i fiang. Cun a pahnihnak ah cun Pathian he kan i naihniam chin lengmang, kan i hawikomhnak kha a thuk chin lengmang. Kan naih deuh ah Pathian nih a kan naih deuh veve. Cun a duhnak kan kawl deuh ah khan kan fiang deuh i kan hngalh deuh i cu tikah Pathian duhnak kan va tuah deuh tikah cun amah Pathian he i naihniam chin lengmang nun zong kha cu nih cun a chuahter. I a pathumnak ah cun a donghnak ah hi vawleicung kan nunnak a va dih dongh te tikah khin kan thlarau nunnak nih vanram nunnak, zungzal nunnak zong kha a va co i zungzal in amah Pathian he kan um ṭhuṭi cang ti kha cu nih cun a chuahtermi dinfelnak nun nih a chuahtermi dinfelnak nun tihal le rawlṭam in kan va ṭam kan va halnak nun nih a va chuahpi vemi kha a si. Cacun cu nih a langhtermi cu nitin kan nunnak ah hin Pathian hi dinfelnak hi tihal le rawlṭam bantukin kan ṭam kan hal peng i kan fuh panh peng i kan kawl peng ding kha hi nih hin a langhtermi a si. Cacun cu bantuk i tihal le rawlṭam bantuk in dinfelnak Pathian kan ṭamhalnak ding ca i kan nun cu zeidah a va si lai kan ti si ahcun pakhatnak ah Pathian kha nifatin na nunnak ah kawl peng ko ti si. I nifatin nunnak i kawl kan timi cu thlacam nun ngeih, Bible rel, cun Pathian biak lengmang, Pathian biak pumhnak zongah rak chuah ve lengmang kha pawl kha nitin kan nunnak ah kan kawl peng kha a rak si. Cun a pahnihnak ah cun Pathian nawl ngai te nun kha a si. Dinfelnak cu dinfelnak kan timi hi knowledge theihhngalhnak vakauhnak sawhsawh ca men khi a rak si lo. Dinfelnak kan timi cu nunnak i nifatin nunnak i i nunpimi tu khi a rak si deuh ti kha kan hmuh khawhmi a si i cu kan i nunpimi cu amah Pathian nawl kan ngaih ca tu khin a rak si ti kha kan hmuh. A pathumnak ahcun minung cu David siangpahrang pa zong nih ka tlamtling lai lo ti kha aa hngalh bantukin ho cio paoh zong hi kan tlamtling lai lo ti kha Pathian nih a kan hngalhpiak cia. Kanmah zong nih i hngalh cia ko usih. Kan tlamtling lai lo, kan dingfel cawk kho lai lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk hi sualnak hi kan va tlak tik zong ah khan rang tein i ngaihchih zok i dinfelnak lam ah tarhlan ṭhan zokzok kha khakha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cuti si lo i lungkhawn i mi nih an ka nek sual lai, ka lung kaa let tuan a si ahcun, kaa thlen tuan si ahcun ti bantuk phun i kan um ko si ahcun khakha cu na thinlung Satan nih a tlaih rih caah a si tinak si. Pathian nih a thinlung a tlaihmi, Pathian mithmai a zohmi kan si si ahcun sual palhnak kan tuah sual i e ka palh cang ko mei ti kan vun i hngalh ahcun liklak ti i thlen zok i thil hmaan ah Pathian duhmi ah karhlan ṭhan colh ding kha ka kha Khrihfami hna kan nuncan kan ziaza a si awk si. A palinak ah dinfelnak le mi zaangfahnak kha i tlaih chih zungzal ko. Cun ka nunnak ah hin dinfel te nun hi Pathian duhmi a si ti kha i tlaih chih peng ko. Baptist pawl cu annih cu an dinfelnak in vanram kai an i tim an kan ti zongah nan zei poi hlah u. Pathian duhnak pakhat a si ve. Pathian sining pakhat a si ve. A kan duhpiakmi zong a si ti i tlaih chih ko hna. Cu bantukin zaangfah a herhmi, dawt a herhmi kan hawi duh kan hawipa, kan hawi a si lomi kan minung hawi zong kha dawt le va zaangfah ding kha i tlaih chih peng ko sih ti kha chim ka duh. Panganak ah kan hawikom a simi zong hi sual uar tukmi hna he kan i komh si ah khan cun sualnak chungah tluk tlak kan fawi te. Cun kan hawikom, kan hawinu, kan hawipa zong hi dinfelnak a tlaihchan bakmi hna pawl kha kan komh deuh hna si si ahcun kannih zong kha dinfelnak ah khan kan ṭhang ko lai. I phungthluk bia chungah thir cu thir nih a harter, minung cu minung nih a fimter chinchin ve a ti bantuk khan dinfelnak zong kha dinfelnak aa tlaihmi hna nih khan a dinfelter chin ve lengmang i thazaang aa pe chin lengmang ko ti kha hi panga te chim ka duhmi a si. Hi cun Pathian duhnak ning in Pathian duhmi dinfelnak in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah hin kan nunnak ah Pathian hi bawi ah kan ser a hau. Ka chim pah lengmang ṭheo tawnmi ka hun chim ṭhan lai i nizan tini zongah kanmah devotion kan tuahnak zongah ka chim cang i Christmas lai ah hin drama rak piah cio si mah cun Kawl Khrihfabu pawl nih khan drama an rak piah ve. Christmas lai cu sang kaw Christmas i an i timhtuahnak kong kha drama cun an piah i kan rak zoh hna. Hika hin an Khrihfabu i upa pawl kha an ṭhu i cun khatalei kap ah hin Jesuh tiah an timi pa kha an ṭhutter ve drama cun. I hika hin an Khrihfabu i upa pawl cu tukum Christmas cu mithin kan tuah lai, hithin a ṭha lai tiah pakhat nih a hun chim. Pakhat nih ah a si kho lo, hiti deuh hin a ṭha lai, hiti deuh kan tuah awk si a ti. Pakhat nih khan ah a ṭha lo, hithin ṭha lai ti khan a hun ti ve. An ruahnak kha aa khat ti lo. Mah cun Jesuh kha a hung dir i kha ka fale keimah nih ka hung chim ta ve lai a ti i cu upa pawl nih an timi cu Jesuh nang cu um ko, dai te khan um ko, kanmah nih kan tuah khawh ko, kan i ceih kho ko tiah khan an hun ti. An vun i ceih i an i ceih kho hoi lo, an buai bai cang. Jesuh cu a hung dir i ka fale keimah nih ka hun chim ko lai, um ta rih u a ti hna cu Jesuh nang cu dai te khan um ko, kanmah nih kan ti khawh ko eh tiah khan an ti lengmang, an ṭhutter lengmang, an ṭhutter lengmang. Mu cu drama te cu an rak piah. Nihin ni tiang hin cu drama cu ka philh kho lo. Caan tampi ah hin Khrihfabu khua kan khannak, lai kan relnak te hna hna hin Jesuh telter duh loin kanmah tu nih hin ṭuanvo kan rak la tuk sual tawn maw? Kan chungkhar nunnak hna hin Jesuh telter duh loin kanmah thil ti khawhnak hna kan i bochan tuk sual tawn maw? Nifatin pumpak kan nunnak zong ah hin Jesuh nangmah tu nih ka hruai ko tiah ti loin keimah ka fim ve ko, ka theih ve ko, ka hngalh ve ko, keimah pei ka si ve cu ti hrawng tu hna hin kan Khrihfa nun hi kar kan hlanpi sual maw ti hi cute nih cun a ka chekter ve lengmang, a ka ruahter ṭhan lengmang. Hi cun tuzingka caan ah chim ka duhmi cu Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko kan ti tikah cawnpiak hi a kan duh tuk Bawipa nih hin. Sihmanhsehlaw kanmah nih nawl kan rak onh ve lo si ahcun a kan cawnpiak kho lai lo. Kannih nih David siangpahrang pa bantukin Bawipa ka cawnpiak ko tiin kannih lei kha rak i ready i Pathian kha kan nunnak ah bawi ah canter i amah nih a kan hruai ning in kar hlan ding in nunnak hman ding in cucu timhtuahnak ngei cio hna usih ti kha tuzingka caan ah sawm kan duhmi hna si. Pathian bia a thei ngaitu kan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.